vraiment du coup cette leçon merdique, l'automatique. Ça va l'énergie. Il y a ce café, il y a ce feu. Il y a ce café. Non, je ne l'ai pas mis, mais lui, il les avait mis. Lui, il les avait mis. C'est la fin. J'ai mis quelque chose. Oui, je sais, mais non, l'allumage il s'éteint, t'es sous un pont. Oui, c'est ça. J'ai mis les quatre feux. Ils sont tous en bas. Je vais bien récupérer les voilà.
je passe de l'autre côté. C'est pas ça. Ah oui, il y a un crack en fait. Ah. Yes. Non, elle détecte tout un pépin d'eau dans la bagnole. Voilà. Ça sent. Tant pis, voilà. Il y a ça. Il colle, hein. Non, c'est pas. Oh, Il est trop long, mais pas des trop gros. non, je vois. Il va, ah oui, oui, ça. Non, mais Ça va, ça? oui, non, ça va, c'est les nerfs. Ah putain, merde. Ça va aller. Ça va. Ça a l'air de se calmer, il faut qu'on avance. Oui, ça se calme. Oui, oui, oui. Il faut qu'on avance. C'est continué le voir. Ouais, fais attention. Non, oui, oui. Oui, il faut pas près de la barrière. Ah, il y en a sans fin. Ouais, attends. Attends, il y en a que sans fin. Il y a des cons. Après les deux là-bas, je sens. Ça peut être bon. Ah, il y en a qui sont bien. On Il va y avoir une partie de la fin de l'an peut-être. va doucement, parce que ça ruisselle ici là dedans. Donc ça c'est bien. On va oui. On va doucement. Les voies, ils s'arrêtent. On va doucement, on va Ils réarrivent. C'est bien là. Oui, mais pas près des arbres. Non, non. Voilà. Comme ça, il y a des marques sauvages. Puis derrière, on reste sur place, comme ça, il n'y a pas de marque. Si, il y avait du vent maintenant. Oui, oui, oui. Ouais.
avait dit que ça va faire. C'est vrai? Tout le monde sort ici. Il y en a une ou deux qui sont sortis. Oui, mais là, c'est pour les gamins. Non, c'est pour les deux. Et si ça veut pas, je fais demi-tour. Donc là, maintenant, on va écouter le GPS. Oui.